«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Час. Сәғәт. Здрав час. Һаулыҡ сәғәте. Здрав час. Һаулыҡ сәғәте. Радий Хабиров ввел новый формат совещания по здравоохранению «Здравчас». Радий Хәбиров һаулыҡ һаҡлау буйынса «Һаулыҡ сәғәте» тип аталған яңы кәңәшмә төрө индерҙе. Радий Хабиров ввел новый формат совещания по здравоохранению «Здравчас». Радий Хәбиров һаулыҡ һаҡлау буйынса «Һаулыҡ сәғәте» тип аталған яңы кәңәшмә төрө индерҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».